Pegang kursimu. Di tengah badai guntur petir, kadang muncul sebagai bola cahaya yang bertahan beberapa detik. Melayan zigzag di koridor rumah. Menembus jendela kaca tanpa memecahkannya. Mengeluarkan bau belerang atau ozon dan meninggalkan pola gosong aneh di dinding. Sementara salah satu penjelasan modern menyatakan fenomena ini mungkin terbentuk ketika sambaran menyentuh tanah berpasir, lalu menguapkan silika menjadi kabut nanopartikel yang menyala lewat oksidasi, dan tergorong arus konveksi mikro sehingga tampak menari seperti makhluk hidup lalu menghilang meletup saat bahan bakarnya habis.